Ile so fa man malo su kristo le kalesia ma tu fo lo fa fatalo fa toile mai manga Samoa me so le kalesia ia u fa ona mai mo mai le fa salango tu sa watu le Iupeli malo nei a tali ai le tu lai a matali ai ia le sauninga po le Lotu nu ese ia pe ona masani ai le tato a funu so le kalesia le tau sanga le fo ma to lo atu ma sungata tau tu lo ina tato fa salango tu sa watu ile malo ta po ile Iupeli malo nei malo so fo mnia Nange ma le fanu fatara fatfoi le ia man malu se tato ekalesia mese le atunu ia o fafonga mai i le tato sauninga le fiafi malol se fomoa man lange ma maro foi le taptapuai ia o la faiva ia le kalesia i lana fono usu i le foi tausanga mo le silfia le atunu mese le kalesia tasi le neu sauninga taua mese lava ia o le talusia ino le ngaluenga Faamisionare le kalesia ele ngata ia o Samoa tunu mamau e fa pe fo iso se ta folkelo pe foi no o ia ile tautua mission ngalwenga Faamisionare e pe ona fenga ia male kalesia tasi le taua pe ona ile nei sauninga e talo sia ile ngalwenga Faamisionare le kalesia o tali ai nei minute ona amatalia le o le tapoinga o le sunga le taitai o le sauninga ile ne fiafi ia o le sunga le fafenga ia palamia la fulafo mai le ekalesia e whakasa e takanini ia mai le matanga luenga manukau ia o le a whiangai ma le teiteina o le tātou tapuainga o le Faamisionare o le ile nei fiafi o le a mai al faitawina o le tuspaia ia ona mauleo le vanoa e saunua ai le whailau tusiawa o le ekalesia ia mo le whailawiloina o Faamisionare mo le nei fuitausanga pe on sile fiel mai manga le kalesia le tunu ia o le tasi leo vainga tau e pe lavo na matu tau fai ia e failo ina tu ia o le sauninga fo ile ia o fiel ngaluenga Faamisionare pe ona tom la wina le sunga ia Filipi ia o le sile vainga o sauninga ia e na fale mal ngaluenga Komiti Faamisionare le la fonga ina sunga le failo tusia o le kalesia ia le sunga ile fai au ia le lo wa fo ile sile fiel le tunu ai morisi la fia o tono la vai o le Iupeli le mai moanga masisi le mai le tunu e pe o le isi le tau o le atato faasalango tu sa watu e ini so le kalesia le mfeno pa au mai malua me se foi hela to e le o mafai ona wai le nei sauninga a tonu e tau le tato faasalango tu sa watu la mfai foi ona a wai fatasi le kalesia mai la to le mfeno pa au mai malua ni ia tato te tapo e fatasi le foi sauninga tau le kalesia na tulava la tu tapoinga ia o lo Solomon mi ai pe ia fa solonga o le fontanga o le foi tausanga o le mata watu ila foi pese o le la langina ile tanga luenga manukau ia le sa fa inga la foi pese vi inga o le atua ia e tapenaina e langina fantasi le kalese lalo le taitainga ale mtanga luenga manukau ia manatu le auto na minute ona matalia le o tatu tapoinga le la watu ia wale tali o te me matai tapo inga manu tele tapo inga le kalesia male tunu tato to fe loai pe ama el sounding smell mai mo na sala ko yo to awa wala tala mai ma ka le leo le wala mai pa ina te ia o to le ana ia fa sauna Yohane ia sa au kamera male kuspaulu ni sunga awana me ai se akilise male me ba ta wa ko e kanisia ya ni o va Lu e mamau. O e o ngā lulu e whai alo lava fina ngalo, ma whaala u tele le tala o lau malo. O mātou te talo le li e, fua i mai ai a te mātou le mana o lau nganga pa ia.
e mawhai ai ona mātou whaira nei tāpua inga, ma ia i ule vi inga o lau whio. Le tamā, le alo, ma le ngangapa ia. Amen. Pese se lau mali lua, tātou vivi ia tuai i le tua. O le whaitauina o le tuspaia, o le tusi filfilia mai whenga tuai, o le tusi e lua i tupu, i lona am tāpu e lua, whaitauina le whaiupu e iwa, e o atu le whaiupu e se fulu me wha. Lua tupu i lona am tāpu e lua, whaitauina le whaiupu e iwa, e o atu le whaiupu e sume wha. Whaafanga mai e le whaitauina o nisi o a whionga pai alo tātou wali. Tātou te whaitau whio wa. Wa umona la sopo i atu, o na whai atua i leo e lia i Isaia. Whai mai ape se a se mea ut whaia, mo oe manua le ave e seina wa,
ia te oe. O na whai mai ei leo e saia. Ia whaalua mailo wanganga ia te a. Wa savalet pe ila ua, wa tautal telefano, fa auta foi, o le no foafi, fa tavalvale, ma solo fanuafi, wa te a ese ai ila ua. O na aluaia i leo e lia, i le asi o sio le langi. Wa ia vai foi o tele e lia, na paui foi a te ia, o na foi a tuaile o ia, ua tu i le au vai o tana. Mai le whengang whau, whaasolonga o le tusi whaitawaso le Kalesia Samoa. E wangalian tusi e mataio, i lona mta upe tolu, whaitawina le whaikumomua e o atu whaiupe sefulu. O na po ian saua i o ane baptiso, wa tala i atu i le vao i utaia. Awa o ia lava le nei na whai mai ai le perfeta o Isaia ua whapea mai. O le leo le ua alanga i le vao, ina teuteu ia au tau le ala o le li. Ia whaasa sao na ala. Ona o atua ile ia te ia o Yerusalema, mai utai a uma, a toa male i tu uma o Yoritana. Mana i roa atu au whaksaio, male au satukaio, e to tele, ua o maila na papisonga. Ona ia whapea atu lea ia te lātou. Whanau angata whea ie, wai e ana whaari atu ia te utou, ia sosola ese i le tua sātari. Awa whaine o tau manatu, e whapea ifo i o tau loto, o apera amo, o iaro mātou tamā, a wau te whai atu ia te utou, e ma whai arawa e le tua o na whātupuina mai i nei maa ni whānau maa peramu. Whamanu ia tene mai le nganga o le tua lo tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā whionga pa ia, tu mawat pe ia te ia, lona vi inga e o il whaavavau lava. Amen. O te walau atu ma whaaloalo, lau sunga i le, pai lau tusi au au, pai masui i le Komiti Faamisionare, i lana tala ngā duenga Faamisionare.
Karimira Falafa. Litu Fale o Tamam Tinao le Karesia. Paiora o Fainga Wenga, Martawe Fapotong or Fana with a tour. Faido Leoma Suyo le Committee Faamisionare, Fongaina si tala oto pupu ya pe se fulu I tulab ya mo lesa ni ngamaman ona mani wane ai lea o Yesu fetara ya tu ya te lato o tuni mai ya te au le pule o malava I le langi ma le lalolangi o nei yo to atu e fai no o malava maso ma papa tiso atu ya te lato swa fortama male atali male anga pa ia ia auto wa atu ia te lato ia tausi I mea uma o fai atu ai ia te auto fa auto foi o te ia te auto ia sa uma lava ia o lava I ngā taanga o le lalolang I le suafa mamalo Yesu Keristo le aore karesia o te whai no ai mōre si le fia mamalo tele o le karesia tala o le ngā ruenga Faamisionare I le nei fo tausanga wha le fontele no su tolu I le duas fuma wha. Mua, ngā ruenga whaatino le Office Faamisionare I Tamalingi. O le Office Faamisionare o lo ngā rue ai nei whai au ma wa oi umai mā lua to whaatasi ai ma wharetua whai au ma wharetua wa oi umai mā lua. Whai au ma wa o niwa tua on semo Colin Faltoese Filifili Marifa ma Michael Potasi Wharetua o isa ainu longo sauto le foa Crystal Kisome. Por kalame o lo ngā rue ai I nā tūnei. Mua o lea o ina o le malu o le tunu o lo sai tia to ese I tan malala ia o onga whakeusiana. Whaatino ina ia o onga ia so lulu o vai aso teitas. Lua. O ina o tūpurang taravau o lo sai tia I o lo manu. I le tusipa ia matematika ingilisi maringangan Samoa. E whaatino ina ia o onga I le aso lua o vai aso teitas. Todo. Whaatino ina o onga whakeusiano I mta upu o lea o ngā sai whanau. I nā tō sawaina ma o lo tausia. E le tō manga mue pupua ngā tia. Samoa Veteran Support Group. I tuanai mata. E whaatino ina le ngā ruenga I aswhareile o vai aso teitas. Wha. O le tausanga nei. O whaawa o tuai ngā ruenga Faamisionare a le tātou Officer Faamisionare I le whare pui pui I vai anta I le motere sana whai. Mai na o onga tau tuspa ia o amatari ai le wha moe moe. E whaatino le ngā ruenga I asumfua ma aswhareile o vai aso teitas. Lima. So soani fo'i whai whiau ma o le Officer Faamisionare I le Porkalame. I nā vivi ia. O le praise pay, e pay o na whasa lawai. I le whakasati vinua I tae au ma fiafi o sa teitas. Ono. Ngā lue wawalua, ma le Officer Faamisionare o le Mālo Samoa. Ma le Officer Whanofo Aia, ia, ma le palola. A pilto manga mo e pupua ngā tia. O le nona lua o a solonga o whiau. Au Lotu Faamisionare o lo maua le lima se lau I le masina. O lo whaua pēr le a awanga leo le kare siawao I lan ngā ruenga Faamisionare e ala I nai au Lotu. I la loifo le sfulu afer fua I ala I le lofa o whai whiau. Ala I le lima se lau tā la I le masina. E lua sfulu au Lotu Faamisionare Samoa nei. E ono au Lotu I Nusila. E lua I Australia. Lua au Lotu I Hawaii. Ia ua pape foi nei e mele. Tasi. Ia, na toe. Toru. Lea whai toe ina, whai whiau pensione o lo maua le torsana tā lai masina. Tasi de maenga o le ngā ruenga Faamisionare al tātou kaisia. Tai torsana tā lai masina mo le au whainga ruenga
sa tausino o pensione ua ulia le ona sulima ngai fitausanga ne soifua. Mua mo Samoa nei sa lima sumatas pensione le tausanga ua mawai ai mo tausanga nei ua fasi fulmariva. Mo New Zealand sa lua sumatol pensione le lua sutolu tausanga lua olo tolu a tausanga nei ua lua fulmaifa. Mo Australia sa sumatasi le tausanga te nei a tausanga le nei ua fulmalua. Mo Amerika e to ono pensione. O Hawaii e to tasi lava te ma pensione. Mo Sirfia o nei whamanuianga po mea lofa e tō selau e maua e fritua. Ia pe au o ina tua fōi de mawhitanga e de. To ina po o whai au tu lo. Au whai u fritua o maari diu ia whai au mara uwhinga ruenga. Ia e de pensione o lo maua mea lofa ta i se lauta nai masina. I le whangaroina ngā runga Faamisionare le kare sia na i tina o maari diu ia le mawhitanga na i whai au. Ai dei pensione wana tō maura se rauta la masina mo mua tō mau per tō sutoru Samoa nei e pei ona iai le lua sutoru le tausanga e lua awhima lua toru lua si tia New Zealand mai le lima i le lua awhi lua toru i le maru i le tausanga nei toru si tia fwoi Australia i le wha mai le tasi sa iai le tausanga umawai tō mau Amerika i le lua e tasi Hawaii. Lima. O Lotu Faamisionare o lo maua le lua se furuafe. O lo wha mau nei so soan tupe mo o Lotu Faamisionare tau a mata. Ma e i atoa surulua ni mtawhade e mwhaiai o na o sia whengainga mwhai whiau. Ia o nesi fo i tūranga. E wha mau mo le lua tausanga, a atoa lua tausanga. O lefe so soani, mo iai le langona e tauloa o na o si whengainga. O se soani mo le tausia o le misionare malona a inga, ia mai tu ina atu a wawai, i to tonu o le lua tausanga, ia mai aia nawa to e ina o purenga mta ngā ruenga ia ngā ruenga Faamisionare, e tu sam tu unga pei o na tā ua. O sida whia mai le toru sa iai le nua whiro toru, i le dima au Lotu Faamisionare tausanga nei, lua o lua wha, o lo maua le losu wafe tupe, ane atunu o loo i ai. I taimi nei o ngā nua ia o i umai māndua, ia ua ta ue lalo suafa, ia ato ai fo ima, se tasi o whai se au wina. Mo mua, i New South Wales o pā o pele, lua, i New South Wales i sifo o Harry Cowley, toru, i New Zealand saute, sa rivau leone, Paa, Kunselani saute, tā penanga reo pena. Lima, Kunselani Amerika, o Iona, le ana, ia po le ana, a oa o manua. Ia mnisire saute o soiwa, sao whae. O nā tawia o lo whapea o na whengai mana ngā ruenga Faamisionare, ia o lotu o whae tuwena. Ono, so soani mosko sipere karesia. Tasi de nei mai ngor ngā runga Faamisionare le karesia mo tam whanau o lo au tawina universite ia tunu i whafo i le whamoe moe mo le korisi whawhai whiau i mālua. Mai nei titi se vai ngā tupe o lo whaanuina ai e le ngata i tausinga o a whai whiau mo rātou wainga. Ia e whapea fōi o rātou piri a onga e pei ona te tau wai. Whitu. So soani at whanga whanā po CWM ia mo ngā runga Faamisionare le karesia. Ia lo so ni mai whanga whanā i whatpeina o nisi o rātou o Porkalame ia mawhono ar whanga whanā. I rea son nawhilawan whaero mai ai te rea ino tārsanga mo stasi proketi ia e whamoe moe mo tūkurang taravou i mea o tupu i re reiva ai tau o sohi fua i le onos furuafe tāna ia e whafoi nai ia re nei proketi mo le fitu masina o whaturanga in foi e ana i whatonua o Nkeusiano malona o Fisa. Maru ngā runga Faamisionare fiti. Roso tsoro lei ngā runga Faamisionare fiti. O whamawai sunga i asi uai Fale, e whai whiau Samoa, sa whai whiau Missionary fiti, pei un whai no atu tausanga un tenei,
A o leo whitwhiria ma tōwhia iai le Komiti Faamisionare le sunga ia mama tau whao. O Lotu inatu so soan tau se deni mo le misionari ma le ainga I pei o masani ai. O to tere lava o le au Lotu Faamisionare whiti tam whanau Samoa o roa o ena ma whai ngā nduenga ai tono whiti. Ia mai se fo de ko isfa whai whia o Pasifika ia o roa o iai le pūrem whai aunga o inatu umaia o whapea o na whamapopo e nei karasia. O roa o mai sunga I whai whia misionari ma le wharitua I nei fontere. Iwa, e whakasa TV2 ma le ngā nueng tāna I o le tala lei. E win tautare te tongi o le digital le ne masina ia o lo whaawau pēr e whakasa TV2 o na o le whaamawhalawa o le whaasala wina o le tala le lei pei on mon mawina le kane sia I Samoa nei ma tunu umau e so se ala o whaao ngaina. Se puru taulanga o le tala le lei lua whero tonu. E maurunga vi ingo le tua whaamawinai le ngang whaaftetere pa ia o le kane sia wao I ona au lotu pulenga mta ngā rueng o na au tofoa I ala I taulanga o le tala le lei mai le lua whe lua tonu. E ui ina a fia se o tātou atunuu I le COVID suruiva I le ngā fo I ngā saronga o taimi e whape fo I tātou au lotu atunuu I whafo ai sa wha a lia pēr o tau a rofa I le taulanga o wāne ngā rueng Faamisionare le kare sia I Samoa nei ma atunuu e mau. Ka marorfu ai a whteitere le whai taulanga. O leo whai taulanga ta leinu ese tausanga tea I le rua afe o toru e valu miliona rua se lau tau sumatasi afe lima se lau mone valu valu sumatau sene. O le whaasidinga o le taulanga o le tala lei rua afe o toru mai le taulanga o le tala lei o rua afe lua sa iai 5 miliona o se lau on sumafitu afe se lau sumatasi tana mai sumatau sene. O le whaasidinga e lima se lau ono sumafaafe tolu se lau iwa sumafitu tana mai fitu su sene. Whaafitai tere. Le whaitaulanga mo ngā ruenga Faamisionare. O lāne apostolo I le kalesia te Salonia I outou whaafitai I mea umanawa o wā o le whinangalo lea o le atua I a Keriso Iesu. Ia manu e tere loto nu ese nei fontere lua afe lua suma wha. Whaafitai tere mo lo ua manoa so I fua. O le vi ingo le tua o le peses fumaltas.
talo le whaftai, whātu senga, ma le talo manaong. Tātou ifo ma talo i le tu. Le tamalo whai, o le o lo sili o na lata ia te mātou i taimi umarapu. O le tamā ua sili foi o na alofa ia te mātou i le alofa paia, o le alofa tunoa, o le alofa muti vale umarapu. O le tamā lava la ua fio, o i mātou umalava, o e ua i loa la ua fio, ma lo walo Yesu Keriso, ma le anganga paia. Wa mātou talo whawhitai, a wana o mātou tuua, o loto a mau whanua, o lou malu i le nā fo i tausanga, ia mātou whanoteli. A o lea foi ua poto i mātou, wau mai whatasi, sa sae si sifo o tonga ma mātou, o Samoa mātou nu e mamau, o lea ua poto lau whanau. O le ekalesia na e whawai, o le ekalesia ua whaali mai ai lau fio i Samoa ma le lalolanga. O e ua fili e whaia lo finangalo. Ua mātou atia e whatasi ai ma lau fio. Lou mālo i le lalolangi. Ua mātou whawhitai tamā. Wa oi e le tangata wa e manatu ane ai. Ma e whaunga pea lo mātou ola. O i mātou o tangata le tusa ma tangata le au ngā. O i mātou o tangata ngā salama le ato toa, a e whawhitai. Wa e whaunga pēa le soifua o lau e kalesia Samoa. Wa le ngata i Samoa nei a o atu nu e mamau. Mātou te whaia lau ngā duenga. Whawhitai, i le whaalongolongo a lau e kalesia i o tala le ali ie, whapei o na tō lauina, e lau au auna whailau tusi. Wa mātou uofo lava i o tala, i le maeu o lo walofa, o lau foai, o lo wanga le lei lau e kalesia. Wa mātou uofo lava i o tala, ona o tā leni maanga vae telei, o le poto wa e foai, wa le ngata i e oa oina. I la tō ua whaasauni mo le whiau mo le ngā luenga. A ua whapea fōi lau ngā luenga. O au na whai whiau ma taituarua. O e o puno nau. A ua le ngā luenga i au lotu. O le ngata fōi lea. A i lato fōi. O e o alolo whamai ma whamafola mai o lato lima. E lango le ngā ruenga Faamisionare a lau fio. Ina ia momoli pea le tala le leio le ola. Ia whaola ina o tangata. Ma ia i loa foi lau fio. Mātou whawhitai. Ono o le whetara i mai o lau fio i a te mātou e ala i lau tuspaia. E au ngā whoi mea ua tutupu, wa le ngata o perfectanga ma valoanga i tele, o mea na tutupu i au tangata whatutua i o lātou whoi taimi. E ao mai ai la ua fio i o mātou whoi taimi. Mātou tatalo, whamatala e la ua fio i a te mātou wau lava tala. A wā mātou te rei loa,
o na mafaufau i le loloto o utala. O le lautele o utala ma le ofo fongia o mea ue whaia. Whaftai le li e, ona o lou lava nganga pa ia. Wa whai mawhisoasoani o mātou tangata ngalue. Wa whai mawhisoasoani o mātou tangata whatuatua. Wa whai lava mawhisoasoani a te mātou uma. O e o tau mawhai atu i lau whio. O mātou whawhitai i le ngalue mai o lo wanganga. Wa le ngata ina whaai loa ma whaatonu mai i mātou. A o ia foi ua whaasino i mātou. I le ala sao ma le ala i le lei. O mātou whawhitai. Au walo ngā lue pea le anganga pa ia o lau whio. I lau whiau ma lau lava ngā luenga. Ua tupu ma ola ta lau ngā luenga. Ua mamao le o au tama whanau. I atu nu e mamao. Le la asia o vasa i tele. E whai mamoli mau o lau whio. O mātou whawhitai. Ono lo mātou wali o Yesu Keriso. O lana whaarotanga i lona maleu. Awa o ia. O lea ua mātou manuia ai. O ia ua ia tā ofi lona lima le whaafano ina. Wa ia tā ofi foi o na ao le whaamasinonga. A o lona lava alofa tu noa. Ua whaatele ngese ai. Ina ia maua i mātou uma. Awa noa e toi foi atuai lau fia. Whawhetai le maliu o lo mātou wali whaola. O mātou whawhetai i rona toi tū mānu mālo. O mātou whawhetai. A wā ua mātou i loa fōi le ala. Mātou te uru whale atuai i lau mālo whawavau. Mātou te whātu e se lava ta mā. Oi mātou o le whānau ang sala. Oi mātou o le whānau se. Nei lava se me lilo o mātou o langa. A wā mātou te whōlinga o tangata mamā ma tangata pa ia i lumo o lau whio. Ua nā tia o mātou leanga mo mātou loto e leanga. I o mātou ofu sina sina ma te pai. Pea li e. Wa e sila fia lava. Wa mātou whaia. Le ofu o le profeta. E whai ma ofu mātou te pepelo ai. Wa mātou tau ole ai. Wa mātou ino ai o mātou uso. Ua le ai lava se alofa. Ia te i mātou. A ua manua o mātou uso. Ia i mātou lava. Mātou te talo. Alofa lau fio. O le anga o whale tonu ma se seo lau e kalesia Samoa. O na o lau fio. Se mata ua le toto Keriso. E ma whai ai o na whaamamaina. Whaamangalo mai a te i mātou. Le au whainga luenga lau fio. Au wā ua mātou le whaia lau ngā luenga mai whaamaoni. Wa tere ina mātou vali me māli e lau tala le lei. Ina ia nāti a ailo mātou whata mala mo mātou leanga. Wa mātou vali foi. Ina ia whaamali e ai o mātou tangata lotu. Nei mea nei, wā wha ina le tausinga o i mātou i nuu mau lotu. O mātou whātua e se lava le ali e. A wā o i mātou o tangata nuu. Wa mātou le whaalongo i le upu wha perfeta.
ma le whetalai mai o lau fio. Wa mātou te fo'i i lau pule. Ua whaia o mātou loto ai tuu lau finangalo. Wa mātou whāto e se atu le li e. Au wā ua leo o lau tala le lei. Lau ngā luenga Faamisionare. I vaenga uma wa e finangalo iai. Au wā ua ai ulu whaasoa lau e kalesia. Mātou tatalo. Whamangalo mai mātou. Whamangalo a mātou tauranga o ngā lulua i tawha e fia o le lalolangi. Whamangalo mai. Lau au whai ngā ruenga whai whiau ma whalitua. Whamangalo mai i o mātou mātua pensione. Ma o lātou fwoi whalitua. Whamangalo mai i o mātou tangata lo lotu i ao ao mati akono. O whanau ma tangata e kalesia. O e o tautua ina lo finangalo. Whaia mo i mātou o loto fau, o loto i mamā, ma lima i mamā. Mātou te talo. Mātou manao mi ala vale di i e. Loua ngang pa ia. E tai tonu i mātou. E ta otola le iai lau whiau ma lau ngā luenga. I Samoa mātunu e mamao. Au wai mātou le au whai ngā luenga valea. Mātou te le i loa o na whaia lau ngā luenga. Au noa ma lou lava nganga. I lou whaasino mai a te i mātou. E mau lava le whiau ua tuina mai. Ia iei le manui o lau fio le li e. Le lau o le fontele. Whamanuia foi le lau o to ina. Manuia komiti a tamā le kalesia. Manuia komiti umalava. Whamanuia lau fio i o tangata la lotu. Manuia o tangata o e ua maua wanoa e usufono aile nei tausanga. A mātou tautala. Ia mātou whaalongo i lau whetalai mai. Ia ia mātou i loa o na whaia o se tala ma se upu. Ia avea fo i la mātou tala ma le upu. E whai mālofa, e fusi mauai lau e kalesia. Ia mātou atia e lau e kalesia i le whamaoni. Ia ofo ina atu o mātou tangata atu atoa. Ma ia whaia lau ngā luenga ma le loto fia. Mātou te talo le li e. Ta tala mai e lau fio a wanoa ese. E ma whai ai o na o atu le awaunanga. A lau e kalesia Samoa i so se tafa o le lalolangi. Mātou whalau tele lau finangalo. Mātou whaia foi lau finangalo. Ma ia whaia pea i aso umalawa. Mātou te talo. Tūmau mai lau alofa, ma lau whamanuia. I le tāpua i mai o mātou tangata lo lotu. A o mātou nopia iai i le lau mua lau e kalesia. Au wāna whontanga. I le nei foi vai aso ma le nā vai aso. Tai foi i mātou e loua nganga. I aso umalawa i tāpua inga lotu. A mātou te tālo le ata mai. E ano ai mea mātou te manu iai. Wha ai loa ma fōa i mai e lau lava fio. E tusa ma lau finangalo alofa. O mea fōi wa mātou so ona ole aile li e. E pa ua tuai lau e kalesia ma lau ngā luenga i whaasosonga. Tā ofi mai mātou. E ala tulava ia Yesu Keriso lo mātou wa li ima lo mātou whaola. Amen. Pingo le tua pese se lau tosu malvat. Pese se lau tosu malvat.
La unga sua fole tuol tama le alo ma le ngang sa. Amen. Ma tayelo nam tau pue tolu, fai tauina le fai mua mua, le fai pue lua, fai pue tolu, le fai pue fa, filifilia e fai mamatua. O na po ian saua Ioane le baptiso, matala ia tu le vau iutaia. Ina salamo ia utou, walata lata mai le malo le langi. Awa o iana nei na fai mai ai perfeta o Isaia, o le leo le wa langa i le vau, ina tautau ia o tau le ala o le li, ia fasa sao nala. Au Ioane ia sa ofu le fulu ka mela, ma le fusi pau ilo na sulu ngā titi, o ana me ai, o se a kerise, ma le meli vau ia. Ngā luenga la wa apostolo, tau pumomua fai upe walu, ai peitai, o la maua e outou, pe a fio ifo le nganga paia i runga ia te outou, e fai foi outou ma moli mau ia te au, i Yerusalema ma iutai au malava, ma Samaria, e o lava i tuli inga o le lalolangi. Au tua fontele wa olua wha nei foi tausanga, wha mana ina e le nganga paia, e a tia e le kare sia karisi. Tusi fai tau aso le vai aso, e a o ngā ka mela mo. A stofina nei, o le manatu alo iai, su ina o se ofu. Tu vatasia ia whamana ina le nganga paia le ati na e le kalesia kariso. E a ngā foi ka mela, mo le su ina o se ofu. A whaitau tupe e alui ofu o le tausanga, to e titi lava uma o na whau o se Fale o se ainga. A whaitau foi le ano ofu o le aunga, e tele lafa. Tele ofu le aunga, ua la popoa i le ai. Ua le ofi ai le tele ofu le leio ngā duenga. Olei, ulua i ofu lava na masai, ole ofu o eva mātanga. Ole mātanga o fie ia o lo la ofu. Awa ole ofu na sui e le tua. Na ofu i le mamanu o le tua. Peitai na wha oso so ina. Ua pa ua i le ngsala. Ma ua i loa ai a tama e wā. E le anga le mea le le ai o se ofu. Ua na nati ifo i lau o la au ua whati mai. Ua na nā iro la masias. O le ofu. Na mamo'o i ento ino i a kopo. To ino i sala elu. Le wawa ia e le tupu ifo o lona atari o Iosefa. E na mamoa ia e fia faise mea alofa mo lona atari. Na ia sui e la ofu. A le ofu le na. Na wha ina ile no nofo le uso. Na tupu a ile ito le uso. Ua le maua se nofo le lei. O le ofu le na. Na aso e ila ngona o le fasio tangata i to tonu o le ainga. Wa leto e pa ia le nofo uso.
ona o le leanga o le manao o le toi ina o Israel. Wa ia whaasili lona atari i reititi. Tātou mauatala na wa ese le ofu e na uso. Wa rātou whasi le oti. Ua nini ai le ofu. Na rātou ole ave lo rātou tamau Israelu. Wa rātou whatu le pepelo. Ma wa le ise tama. Ai wa aina o ia se manu. E vava i fwelo na ofu le. Alo whai ai Israelu. La e punou e tangi. La e whepu rafi ai mata ora na whanau. I le pepelo na whatu. Ma le mea leanga wala tuk whaia. Wala ua itu waila ai ngā toa. La e file mo uso le alolofa. Whatau atu il tama Iosef fai. Ia ikupito. Mo i ana manui aito i ina manona ainga i teima leonge. Ai sili atu o na tele tausanga. Na poronga ai Israelu ia ikupito. Ma fua mai ai le ofu lea. Le toe ina o Israelu Iakopo. Lana mea lea na ia whai ai lon tama. Lea na ia na wha ofu o ia e lona tina. I le ofu tau fulfulua. E na ai lona tina moi. A ua aluane ai lon tama. Wa ave ele whaamanuia e tatau mo le isi tama o matua. O mea umarawara na toi tutupu i le a ingo o Iakopo. Ma le nafa poronga i ai kupito i le whase lautausanga. O lana ang sala. E whamangalo tātou e le tua. Ai tu maupea le mea leanga na tātou whaia. Tātou te inu i aise taimi. Kamela, o manu la popoa ia. Tolu mita i se pulu fotu, lo lātou maurunga. Ai whātone, e o atuai lo lātou mafa. E maua kamela i nuu toafa, manu e tele ai leo noni. E laulo fo i kamela i le ingoa o waa o tuafa. Ships of the desert. Lo lato ingoa lea. A waa paula vale o le manu. E mawhai o na malanga i tuafa. Ma le vao matua. E mawhai o na aluifo i vanu. Ma e maunga ma patu. O mea ngalu ma mea ngau saa. O na al kamela e mawhai o na malanga ai. E ele patu la po ai tua o le kamela. O ina e teu ina ile suavai. E o atu lava ile lua se lau lita. Fa se fulu whaka alone. E mawhai o na teu inga ile tua o le kamela. A o whai malanga. Al mea tasi e sili e ona lau iloa. Ia le kamela. O lona mawhai o na whawhea ngai ma vevela. O le mea lea e sili ai o na lau iloa le kamela. Mawhai o na whea ngai ma vevela. Toris fululima tikeri. Se ia o atu lava i le fast food. I was fululima e o atu lava i serau mat wha. E mawhai e kamela
o na ola i le vevela lea. O le fulufulu o le kamela, e talatala, e ngā sā, e tau fele. Ai, malu foi ma vai. E le mole e pe o le ia vai. O le fulufulu ma moi, e le se e foi e pe o le silika. Fulufulu o kamela, e raf, e talatala. Fulufulu o kamela na suina ai, le ofu o Ioana le baptiso. A wae malosi, e taunga o fie fo. E malo, ma fanfana. O le ofu fulufulu kamela, o le ofu lea e iloa ai le perfeta le tua. O le faa ilonga lea o le perfeta. O lona ofu fulufulu kamela. Pa poto e saulo ia isala elu ki le poa. Ina ua fefe wa atu ia Filistia. Wa fiu saulo e sa ili le tua. Le ai ma se faa alinga mai le tua. O na aluane i lea o saulo i le itu wawalo. Ua ia sa ili fisosoan. Pai mai le fafine wawalo. Saulo, wa oilo atualo o wae na ile, ele. Ua fesili saulo, o le alo na tino mai. A e tali mai fafine, o le toia ina o lo ofu, ile ofu talaloa. Wa iloa e saulo Samuelu lea, o na punoa i lea o na mata, ile ele. Ua ifo atu ia te ia. Ua fai mai foi Samuelu il profeta Saulo. Ua vai se ina le maalona ia te oe. A e tuina atu ia ta vita. Ofu talaloa. O le ofu le na al profeta. E maua ifa alinga mai e tua. O le ofu talaloa. O le ofu le na al profeta. Na te awa e sea ai le tupu mai le nofo ali. Na te suia fo i le tupu i le lava nofo ali. Ai ma fai foi ona avea le ofu fa perfetta e fai ma vai punga o le arsala. Fa metala e Sakaria. Ma i Sakaria o le ofu fa perfetta wa tatou pepelo ai. O le ofu lea wa tatou arsala ai. O le ofu lea ua whaapolonga ai o tātou tau le lea. Ma manua ai o rātou lima. Ona o tātou manao. Ai mai perfeta Jeremia. Ua mamomo lava lo Lotu i tonu ia te au. Ona o perfeta. Ua ngā tete o wivi uma. A wā ua vea au e peo i tangata o nā. Ua muri lua le no. Ua mang foi le mtia ua leto ia i se timu e pau. O fai tauranga ma perfeta. Ua latou le whaalongo foi i le finangalo le atua. E toa sa foi le ali i perfeta pelo. A wau au tau whaseina le. Lo no. Ua au tau whai atu e manuia. A le ais e manuia. Wa tia e nisi. A e vali e nisi. I pansina. Pei lava ua tele lo tātou vali o ngā luenga le tua. O tātou whapele te ngata. Wa o tangata i o le maua i le ipu mea ai e soumba. Wa tātou le ta watu le mea le anga o whaia.
Wa tātou le whai loa le angsala. Au wa tātou ufi ufi. Ona ro tātou manao I mea tino. Tātou te whiu lawa vali. Ma vali mea wale anga o ngā ruenga le tua. Ai au mai lawa le tua le timu. E toe ta fia e se ai ia vali wa tātou vali ai mea o ngā ruenga. E so lava ma le talepe ma le solo ia e le tua. Ofu Elia o le fulu kamela. O le ofu na wawalo e lea isa timu. Lea na awinane le tua. Ia Elia ma whanga I areto ma ano manu. I le tae au ma le fiafi. Ai inu o ia I le alia. Mai wa pele alia o na luane I le o ia I sarfata. Ua nofo ai. Na luane le ua aisi le vai. Ua avane foi le vai na aisi I ai. Ua inu. Ai koe aisi vai se areto. Ai mai le tala al fine. Ele aisi areto. O na olu tanga o whalaoa. Ma sina sua au I titi. O whawhia I e lua. E tunu ai areto ia. A ma hea ona ma ai marau tama. Ona ma oti ai lea. E atua ale malo fine e whai mai a Elia. Alu e whai ni mea leo te whai atuai. Au ai te whewhi. Ua tunu mai le areto I titi. Mo Elia. Wa uma foi ona ai o profeta. Ona tunu ai leo le areto ale whawhine manana tama. Ua wawa ia tu le whawhine wa le uma le kata whalaoa. Ma le whaititia le swa u whangu. Ua tūmau pēa. Ai ua tupu fo. Le whaingo fie ngā luenga le tau singa o se whaiwhi au. Le whaingo fie. Whapewhea o na tausi le whaangau ko se fulu a seu ngā rii. Ai toe asu fo le me ai al whaiwhi au. E au ai na uma le whalaoa. E au na uma le suau. E la ngona le leo tangata tautua. An mea le tātou awa o mati a kono. Tangata lo Lotu. Awa. Awa nei la ngona lau leo. Fai pēa lau tautua. E le uma le kate whalawa. E le uma lau suau. E te asu fo le vai. Mo le au auna le tua. E puna pēa le vai. Awa le tua o ia o le mata o le vai. O ia o le pongai o mea uma. Na te whaata mao a inga lo tātou motiva. Tausi mai whātua tua leo whai ngā ruenga le tua. Ofu wha perfeta. O le ofu na whai ai wa venga mwha malo lo ai mai. Tau ane Elia. Wa le aise maa nawa I le tama al whawhine. O lo o nofo ai. O lo o tangi whawhine. Whai mai whawhine. Eliai, le tangata o le tua. Se a launa ia te au. O e sau e wha manatu mai ia te au wa wangsala. Ma wha o le oti le tamalea. Ua aluane foi Elia ua whao whaatolu I lungo o tama. Ua alanga atu foi o ia I le li. Ua whaafonga foi le li I le leo Elia. Ma ua toe whaafoi le manawa le tama. Ua toe ola o ia. Ua mea rofa lea mai lau tama whai whiau o Isaia. Whai mai lau tama lea. A mai roa kangaka alu e asin ma.
Vai te rei loa po le ane me tupu le popo a tai au. Tā uaro alu e asin mai. Vai te whiu ai te si. Si la fia e le tua lau le wha maoni ngā benga. Pa mata toa fia ni mai. Ua toe foi a lātou mānawa i lau tatalo whai whiau. Toa fia. Toa fia ni mai ua toe tutu mai. Oi lātou wa uma na wha ofu le marosi, ma wha foisia le atua le manawa. E tautala mai i lātou i le tatalo. Whai mai le whawhine, e li ai, wa oiloa nei, o oe o le tangata o le atua. Wa whai oe, ma fofonga o le ali. Oi tātou o fofonga o le ali. Tātou e manawa atu le ola i tangata. Oi tātou e vatu ai le mawhana whana i tangata. Oi tātou e wha ofu tangata i lo lātou marosi. E mei elia ia e seia. Pai mai ase mea, po le ase mea u te whaia ia te oe. E mei la e seia, elia. Whaalua mai rau a nganga ia tea. Pe elia e saia, rua whai ngatale mea e whai mai ai. A whai e te iloa mai au le teime ave e seina au ia te oe, o na whape arawa lea o na whaia ia te oe. Pāfua sei o na wawai i la ua, i le na whoa afi whātawa le vale, ma solo whanu afi. Wa tea ese whoa i la ua i le asio sio i le langi. O i loa foi e saia, o na tangi e le o ia lauta mai, le kaliota o Israelu, ma ana au e te i solfanua, o na leto i loa o ia, o na saua i le o ia le ofu, o ia avae foi le oftele o elia, na pa uifo, o ia tai ai le vai. O i Fale li o elia. Pai ruaina le vai o Yoltana. So po ia Elisaia le isi tu vai. A wawa ia te ia le nganga o le tua. Aisiane i autama ia. Aisiane i autama. E whaalua atu o lato wa nganga ia te oe. Aisiane o lātou ofu. Se ia vatu le ofu ma o ele whai whiau le kiti. A wala lātou tuua le whiau mai ngā ruenga. O na mau ai le ofu. O le ala foi lea o le valo ia el profeta Malaki. E mai Malaki. E toi saulava e dia. E sa alu le langi. Na ave la sio langi. E ta oto ai le langona lea. E toe fo i mai e lia se aso. E la e fiua isara elu e whaatali e dia le toe fo i mai e dia. Le toi fo i mai e dia. Ua tea le taimio e lia. Ua o mai taimio Ioane il Baptiso. Aluane le angelu o kaperielu ia Sakaria. Sakaria. Te u whaafonga le tua lau talo. Whanau mai lau avao e sapeta sa uatali. E te whaingoa ia Ioane. E atua upune ia le angelu. E le ango mai koinga makua. Mana tulava Sakaria e whavalvalea le angelu. Le angalai fua le fua whaitangata. Ua matu tua i la ua. Whapewhea na tupu le mea. E ala leo le ngu o toina. Si tau mwhai fwoi tātou to ina e talton. I whaalinga angelu. Wa le ala leo lo tātou ngu. Ina ua tā ofi e le tua o tātou whonga. O na ua
tātou le tonu I whaalinga o lona alofa. Pei la ngeru elia, e ia te oe le whiawhia, e whaamanuia whoi le anganga pa ia I tamalea, e mua whoi o ia I lona ala. Olha, foi em toi aluanere, também tá o Maria e a Elisabeta. E asiane, a wai a inga I la ua. Na ua fale Maria I fale. O na oso a ilea o le tama I manava o Elisabeta. Ua oso le tama I totonu o na manava. Tama Ioane, o le tama e ofu le nganga pa ia o le atua. O le tama e moi le nganga pa ia o le atua. Wa ia te ia le nganga pa ia. Whanau mai Ioane, le baptiso, ua whaatumuina foi lona tamao sakalia I le ngangpa ia. Ona pese ai lea o le tamai lana pese la wiloa. Ia vi ia le atua o Israelu ua asi mai matongi ola lona nu. Fase lautau sanga o whaatali utaia ia edia. Fase lautau sanga o whaatali fo I le nu o le atua I walo anga ia le profeta o Isaia mamalaki. O le leo le walanga le vao I nā tautau ia le ala o le alii I nā whasao wala. Fase lautau sanga ua le timu mai le nganga pa I o le atua. Ia timu mai pea vāpea e tau pelo profeta e solo mua mai ai profeta le tua le pelo. Timu mai le nganga pe a whai wanga sala no. Ua le aise nganga wanga sala profeta e o lava I tangata anu. Whaatali timu le no o le tua ma ua fio mai le nganga pa ia. Ua ofu le whatua tua. Ua manongi le anga o lato ofu. Ua pala ma ua masa sai. Mana o mia le suina o se ofu fau. E le suina sui. A le ofu lea na suia le tua. Ua suia le tua le ofu fau. Ua whaafau le tua le whengainga. Ua te ai tua le whengainga tuai. Aua no noa e mātaio le whengainga fau ma le whengainga tuai. Whai maila li o vidiamu pakelei. O Ioane le baptiso. O le afi na tutu mai I le tua. O le awa malamangi ai pongsa. Toi fai mai fai o le isi ana tala. O Ioane le baptiso. O le matangi ngā whaahangi mai le tua. Le aua tongoa e ai le ola. Le nuna toafa. A mata mai ai mata whanua. Te ia pā ia si u whanua o le nuu o le tua. O le whanau mai o Ioane le baptiso. Ua so ai ma a mata ai le whengi fo. O ia e mua I lumo le tupu. Ioane le baptiso. Na whanau mai na ia tausi le tupu le a whio mai. Na whanau mai na ia tau ala le tupu. Na whanau mai e tau tua le tupu. E mua foi o ia I luma o le tupu. O le tau ala ma le whaalau le lei ala o le tupu.
Lona wala wina alanga i le vau. Whaliliu loto. Mātua i whanau foi mātua. Ran papisonga i vai, na ia whata e ele eile no. Ua ele elea ma u. Ina ia rātou whaatali ma le whiawhia, lea whio mai le tupu. O Ioane le Papatiso, na ia whaasino tangata ia Yesu. Ai mai le tala Ioane, e tau au ina i titi au, ai tupu pea o ia. Al tātou ngā luenga le whai. Tātou ai whaasino tangata ia Yesu. Seri, ai tui lalo tātou, kui lalo. E ngalo tātou wala wina, o le wala wina e whaasino tangata ia Yesu. O ina e mau ai le ola. O le ofu tala loa Ioane, o lana la unga le nā. E tala le ofu tala loa. O le ala fo i lea o le tala o lana whiau. E tala le whiau. O atu wharesai o masatu kai oe, baptiso ngā Ioane. E whai mai Ioane e baptiso, whanau a ngata whia i e. O ina whaali atu i ate au tau te so sola mal to sa. Ai. Masani le lei lava Ioane i le vau matua, i le mea o whai ailan ngā ruenga. E uwhitia ngata i lau o la au ma me pala. Au ali ia wharesai o masatu kai o, te pei o a mi o ngata. E la lafi solo. E la tau te tui le tangata, i le tui ona. Wharesai o masatu kai o, o utou a mi o ngā ngata whiai. I autou fua mai, ni fua e te tau ma Samoa. Whai rawa e le tua o na whātupu, ni whānau ma Abramo. I maa nei. O la o tūnei fua i le matau i ta fua o la au. O la au umarawa e le fua. Taia, ma lafo le afi. E, whainga tā le whi awa Ioane. Whainga tā. Ai, te whainga o fia lava. Awa o le whi au e ave le nganga o le tua. Nā ona tātou whaleo, ai mamoli i tangata e le nganga o le tua. E leo si tātou upu tātou te meia ai i luma o tangata. E ai o le upu a le tua tātou te oe afe. Tamani mau foi Yesu ia Ioane le Papatiso, e mai Yesu o le e lia lea e tā ua e malaki, e toe sau. O lea ua sau Ioane. E le toe sau e lia, a wā ua o i teimi o Ioane. Petalei foi Yesu e sili lava Ioane i perfetau. E sili Ioane i perfeta uma. I ulawa Ioane, e le iwala awina e tā lai se tala le lei te tonu al man malu. A o fafo. A e sili lava ia. E sili lava ia. I le fatu langa a Yesu. Petalai fo Yesu o Ioane, e sili i e whanau mai i fufine. Nei ase mea longa lua Ioane, e sili lava Ioane i le mawhauwhau o Yesu. E ulawa ina leo se perfecta o le malu. A le perfecta o le matua matuafa, e sili lava Ioane i lana whiau ma lana ngā luenga o le whai. O atu fwoi tangata ia Yesu, e me Yesu, nau tau mata ia Ioane i sea. Na ofu e Ioane i ni ofu malulu,
mani ofu le lei. Ofu malulu ma ofu le lei, o ofu faikola. Ofu ia au na i tangata i maota o tupu. Ofu ia i tatono ofisa. E sule ai. Na ole ofu fulu kamera. Tātou whamalolosi e ofu fulu kamera. Tau tua le kare sia kariso. To ia tātou te nofo i tono Fale. Tātou oi whafo. Ia tātou i loa le matango fia o le tua. O le mea mautinoa. Po whea tātou te au nā i po whafo po to tonu. O tātou lava o au nā le tupu. Ia matango fia le ngā luenga ua tātou whaia. Ia tau tua ma le whamaoni. Ma ia whaia le whinangalo tupu. Whale pui la li o Ioane. Piu lawa Ioane e whātalitali po wāwhea ea. Po wāwhea ea. E saua Iesu se i tatala o ia i tua o le whale pui. Whale pui i Makerusa. I sasae o samimate. O le nofoanga o pito sili o na vevela. Na tuu aile li o Ioane. Ma whaati ngai nai i le vevela o le tau. Na langona ailo na vai. Na whale tonu ailo na mawhau. Tangata umalava e eitaimi whale tonu. Fale tonu foi a per amola to. Fale tonu le li o tabita. Se ano no i o tai longa o le nu o le tua na fale tonu. E le tu mau peso tato malos. Tato tatalo i le tua. Ina ia li lingi mailo na nganga pa ia. Fa malosi o tato tai. E ma mafa le fe au ma ngā luenga. La taute le mawhai o na whai. Le maia Ioane. O maia e o ia Iesu. Po ia lea ua maliu mai. Pe tātou te whaatari stas. Le lea e o atu ia uoa Ioane e. E whai Iesu mwha matala ia i le ngā luenga. E Iesu o e whai a Ioane. Tāu iai mea o tau wā iai. Whai a Ioane ua pupula tau aso. Sa wawali pili. Ua whamalo le pela. Lea ua longo tangata tuli. Lea ua tatu tangata oti. Tala lea Iesu iso. E le o tali lava Iesu i le mana o Ioane. Ta fia sa loto. Le ngalo ia Ioane o lona ofu o le fulu kamera. E le foi o ati ngā, o apua ngā o le whi au mana ngā tuenga. E a ngā i luma. E le foi. O lona wala awina, o le wala awina e mua i luma o le tupu. O le wala awina e teu ala o le tupu. E leo si tangata solomuli al tangata mua. Ua, kai mai foi ia herota, i le awhawhine na siva e whai loa mai po le aso na mana. O na wawai ai leo le ulu o Ioane. Ua avane foi tā noa. O le tautua toto le nā. E sili Ioane i perfetta. E sili Ioane i e na whana nau mai fine. E telepea. E telepea le alofa tunoa. E manuia ai le fe au ma le ngā luenga le tua. E umaifo le tusia malaki. O le whai unga fo i leo le whenga tuai. E whai ua i le whamasinonga. E whai ua i le whamasinonga. Ai umaifo le whenga fau.
O le upu muli muli o le tusi o whaalinga. E wha uma i le alofa tu no Yesu. O le alofa tu no Yesu. Ua wha tele ngese ai. Le wha masi nonga le tua. O le alofa tu no Yesu Kariso. Le na maliu ai. Ina ia maa ngalo oe maau. Le tangata angsala. Manatu lava Ioane, ina ia whaia le whamasino. Ia tau i atu le leanga. A Iesu fo ia, na fio mai o ia, o le tupu, o le file mu. O le tupu e nofo le leia i a inga. O le tupu e wha ngalo atu. O le tupu, o ia, ua ofo ina mai lona soifua a kotoa. Ina ia ola tangata umalafa. O asola, sa le aingi va lele. Sa whao ngā waa, makamela, e momoli ai le tala le leia le tua. Na whai ka mela ma waa o le toafa, o waa o le tala le lei i toafa, ma vau matua o Palestina. A o nuu mātumotu, na avea waa, ma ala o le wholau i lunga o le sami. Le alale le talo sia ai e lau kelsiano ia le matangi ia ta oto le lei. Ma le au ia tafe le mu e whaavave le whiau o le tala le lei. Whamanuia le tua na tātou whiau. Ta oto i le tua whainga tāo sa ilinga. Ta oto i le tua whainga tāo le ati nae o le whiau mani ngā luenga le tua. Li lingi mai a le tua lo nā nganga paia. Tau toa lua lo tāwai vai. Manuia le laulau al fontele ia na whiau mga luenga wha fontele. Manuia le laulau a tamā le kalesia. Manuia komiti uma. Manuia tangata la Lotu. Manuia le tāpua inga le kalesia Samoa. O tāpua i mai whanua maulotu. Tō wha. Pese e tau, sarau fitsa ful, tātou vivi atua i le tua.
Haftai atu i le laulau atu ina, tamā, kalesia. Ua siri lava, loutou alofa e pe o le alofa o Iesu. Whaftai tele lava, tātou ki tā. Ia, tuma mai o mātou runga, malunga o lau whānau le lalurangi atoa, le manuia ma le file mō, lau fio le atua le tamā le alo ma le angangsa. Amen.